Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lo. Masa iya? Gua yang berak, lo yang cebok. Masa iya? Dia yang plastik-plastik, gua yang ganteng. Masa iya? Gua yang di atas, lo yang di bawah. Masa iya? Aku yang kerja, kok kamu yang lemes? Ah, jamblang. Lo yang mutusin gua, lo yang sakit hati. Nyesel ya? Masa iya? Gua yang undang, dia yang nikah. Gua kapan? Masa iya? Gua yang pacaran, kok lo yang nafsu? Masa iya? Gue yang ngesot, dia yang ngebul. Masa iya? Gue yang ngocok, kok dia lemas? Masa iya? Gue yang tidur, kok lo yang mimpi? Basah. Masa iya? Lo yang mutusin gue. Lo yang mutusin gue, ah, apaan ya? Masa iya? Dia yang nikah, gua yang masang tendanya. Masa iya? Akad nikahnya sama dia, malam pertamanya sama gua. Bata-bata. Masa iya? Gue yang dandan, dia yang cantik. Masa iya? Setin kopi cuma atu doang, bang. Udah mana joinan tinggal setengah gua. Bener-bener lu. Yang punya rumah gimana sih? Bikinin kayak gua atu. Lu ngapain sih ngopi? Ngopi itu kan pahit. Sama sama kehidupan gua pahit. Bukan kehidupan lu, bang, yang pahit mah. Muka lu pahit. Buset. Gua tuh mau cerita sama lu. Gua mau nyerahin bini gua. Lu mau ngapa? Lu mau cerai sama bini lu? Coba aja lu bayangin, siapa yang nggak kuat coba? Tiap malam bini gua keluyuran keluar malam. Keluyuran? Emang bini lu kuntilanak keluyuran malam-malam? Sompret lu, bukan begitu. Lah terus bagaimana, bang? Makanya lu kalau ngejelasin tuh yang benar. Oh, bini gua tuh kalau malam keluyuran ke bar, ke diskotik, suka karaoke. Parah bener, bang. Emang bini lu suka mabuk-mabukan? Kagak. Dugem apa dugem? Dugem. Lah kagak, nggak juga suka dugem. Terus jadi dancer gitu, dancer. Lah bukan dancer juga. Lah terus apaan, bang? Lu mah bener-bener kalau ngejelasin tuh yang jelas. Ah, lu mah. Lah au, gua juga bingung. Terus ngapain bini lu ke bar, ke diskotik, hah? Ya yang cilok. Bukan itu. Lah terus apaan? Lu mah nggak jelas dari tadi, ah. Gara-garanya bini gua sering ke bar, tempat karaoke, ke diskotik. Dia kesana nyariin gue, terus gue kepergok sama bini gue. Kepergok gimana maksud lu? Kepergok gue, bay, sama cewek lain. Mana cewek cakep banget lagi. Kan gue malu pan sama teman-teman gue. Makanya gue ceraiin bini gue. Nah gitu, kalau jadi anak gua tuh harus curut sama gua. Nanti kagak lu berdua. Jangan iya baik. Bang, hari ini ya. Nurut, bang, nurut. Set dah. Untung aja bos, kamu kok kagak. Ah, gila. Oh nurut. Ya, salah ngomong dikit kagak ngapa-ngapa napa. Nih, pijitin belah sini nih. Nih. Sini. Nih. Ini. Well, salah mulu, salah mulu. Bener. Tuh. Apa ya, Bang? Mangsa no, mangsa. Mangsa. Oh, lihat tuh. Waduh, no. Lumayan no, buat kondangan no, lihat no. Wow. Udah buruan noh, buruan. Sikat, sikat, sikat. Udah sikat, sikat. Ayo sana dah, ayo kita sikat. Ayo kita sikat. Bos, gimana? Udah gue sikat nih. Sikat sih sikat, tapi nggak gini juga dong. Ih. Bos, udah nih bos, udah nih sikat. Mantap pokoknya. Astagfirullahaladzim. Bukan kayak gitu. Gimana bos? Apaan sih? Mantap. Ih. Kenapa lu? Gini-gini baik. Aduh bang, kuping gua kemasukan kacang hijau nih. Kacang hijau. Wasa hijau kali. Iya nih bang, aduh ini gimana ya? Aduh. Wah, itu mah harus dioperasi. Bayarnya 2 juta. 2 juta bang, masih murahan harga diri gua dong. Siapa bilang murah harga diri lu? Kan harga diri lu mah gratis. Gue lu bang, yang murah ada nggak ya? Di mana ya bang? Ada sih, murah, gratis lagi. Di mana? Gua mau dong. Gampang, modalnya cuma satu. Lu modal sabar aja ya. Kok sabar? Nih gua kasih tahu caranya. Biji mana caranya? Gimana biji mana? Biji mata lu di kuping. Nih gua kasih tahu caranya. Jadi pertama, pagi dan sore tuh air lu kucurin tuh ke kuping lu. Terus apa lagi bang? Ya udah, lu tunggu aja kacang hijau itu berubah jadi toge. Toge, si tolol gelo. Kan kalau kacang hijau itu berubah jadi toge, lu tinggal tarik aja tuh togenya. Gampang kan? Keren aja lu. Gue yang pacaran, kok lu yang nak? Rolling. Action. Jangan lupa subscribe ya. Iya, apaan sih? Udah tenang. Action. Tai mata dulu dia ketawain gua kan bingung. Kayak asal. Kayak aja asalin.